Ahaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dimāyasāmi anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha me bhante. Dutiyampi ahaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dimāyasāmi anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha me bhante. Tatiyampi ahaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dimāyasāmi anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha me bhante. Yamāhaṃ vadāmi taṃ vadetha. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.